Hing khe phai di, tini yo pho chung uchih Isor ni kautma bai khe chung skanglai phi na. Mathai soimo kautma kaham, kaumuluk thai ni kauma yarung no tini yo chung skangther wo chung nailai na. Mathai soimo kautma kaham khe, Jisu no Isor hoihkhlainai hing ye smai tang ye yachaoh yagmo tuikhouhnaiha sei. Isor ake ni smai kcham boi yo bini brouh rao no smai tang ye samo bthai no splung ye rimo bthai le bo bini deing yo se khe ye ri yag ou. Bo kautma kaham le Jihudi rao ni bsing yo achai ye torlau ong ye tong mi hing pho, brao ni baoh ye chouh ya, himba ha manang ni baoh ye sei. Mathai ni boi le tikna khe mai khe kautma songrem yagmo sei. Bo boi le Jisu achaimo ni ching yo raisa ye baptisma lamo bai sole yagmo. Kautma kaham saihmo, phrungmo, akhe Galili yo raohya hamrimo rao ni samung rao no mai khe soi ou. Abo pai khe Jisu Galili ni Jerusalem wo hing beraimo bai paithaohmo bar wo kros wo ri yagmo bai uchih bahchaphimo souhkhaoh ri ye soi ou. Bo kautma kaham le Jisu no se phrungnaiha ktor, Isor ni ha ni kautma no phrungnaiha hing ye sa ye ri ou. Bini phrungmo ni gbangma no thum ye kau mchong mungba khe ye khathoimai ou. Thaihama, hathái yo khasimung phrungmo, abo khe tongmung, thangmung, maimar, akhe kchuha ni brouh rao ni saohthaihma no sa yag ou. Bsong songbama ni ching yo bsong songsichaihma. Thainoima, abo sichu khrouhchingnoi rao no brao ni samung tangmungma ni phrungmo. Bsong songchima. Thaithamma, kchuha ni kautma no kaurkeh bai sa yagmo. Bsong songchiktham. Thaibroima, sichu ongmungma ni kautma ni buju. Bsong songsichaihma. Thaibama, taoh bo tal pai yag naima bai kchuha ni ha tuimo souhphai yag naima ni kau. Bsong song 24 bai bsong song 25. Akhe bo kautma khe Mathai soimo kautma kaham ni tini yo kau yarung. Akhe bo kautma no se tini yo chung skangther wo chung sinai nang ou Isor ni kautma. Akhe bo dei khe no chung tini ni ching le mai khe chung Isor ni kautma no chung khnai thanng nai. Akhe nrao joto no ma kchaihmo le bo no, nrao je thing zaga wo tong pho, jeba samung tang ye tong pho, nrao bo Isor ni kautma, bo khorang yamrao bai khe Kaubru audio Bible, bo hoihmo YouTube channel ni yo nrao naisao ye, khnasao ye, nrao bo no nang yagmo ni baoh panda wo bari khe khaphang khakchangmo no joto no mai ya phai ou. Bo dei khe no nrao joto naisao ye tong di. Nrao je thing zaga wo tong pho no Isor ni kautma le souh ya hingnaima kroi, akhe nrao bodei khe nrao mai samo dei khe no nrao ni chlaha pal, nrao ni broiha pal, akhe nrao ni nouhkhong ni brouh achaimo takhu mkhu para ni member joto no pho nang share khelai di. Bodei khe no Isor ni kautma nrao mai sao ye tongnai bo channel ni deing yo, bo Kchuha ni Khorang YouTube channel ni deing yo, akhe nrao no tre ma siri ou, nrao bo ni khui ye tre nrao visit khe mai ou. Facebook wo aro pho no page tong ou, Kchuha ni Khorang, aro pho ang photos rao, akhe Isor ni kautma rao, akhe tre short short rchamung rao ang aro wo ang khuisa ye tong ou, are ong mi nrao joto naisao ye tong di, somoi bai jogothe phuh wo ang bangma Isor ni kautma ang khuisa khuisa ye ang tong ou, nrao joto ni baoh panda wo. Are ong mi chung baihkhouh ye Isor ni samung tangphi mai ya pho no, zaga krungha wo tong pho, ang bu khuisa phi ou, nrao bu abo no khnasao phi ye, tre zaga gbangma zaga wo Isor ni kautma suh ya khoma zaga wo pho souhri nai nini bai aini daito sei, nini bai aini samung ongmo ni baoh panda wo phai di, chung je thing zaga wo tong pho Isor ni khupor kaham no chung share khelai na, hoihlai na, khupor kaham Isor ni kautma no chung purthimbi manang wo tini chung ksaihrilai na. Are mi tini yo le ang bo suhsa no, Isor ni kautma wo tini yo chung ro wo no chung mthaohlai nai. Are mi bo srahma ni somoi yo chung Isor ni kautma thaiha thainoi chung khnalai ha, bo khnalaimo ni deing yo pho chung joto no Isor se kta khe ye srabo ri ni ong thou. Amen.